Había una vez, en un tranquilo estanque rodeado de árboles y flores, una mamá pata que esperaba con mucha ilusión el nacimiento de sus patitos. Poco a poco los huevos comenzaron a romperse, y uno tras otro, los patitos fueron saliendo de sus cascarones. Todos eran preciosos, con su plumaje amarillo y suave. Pero uno de los huevos, el más grande de todos, aún no se había abierto. Finalmente ese último huevo comenzó a agrietarse, y de él salió un patito que era muy diferente a los demás. No era amarillo, sino gris y grande. Los otros patitos y los animales del estanque lo miraban con extrañeza. «¡Qué patito tan feo!», decían. Y aunque su madre lo quería igual que a los otros, los demás lo rechazaban por ser diferente. El pobre patito feo se sentía muy solo y triste. Los otros animales se burlaban de él y lo llamaban feo a cada momento. Cansado de ser maltratado, un día decidió irse del estanque y buscar un lugar donde pudiera ser aceptado. Durante su viaje el patito feo se encontró con varios animales. Pero en todos lados lo rechazaban por su apariencia. El invierno llegó y el patito tuvo que enfrentarse al frío y a la soledad, escondiéndose en los juncos y sobreviviendo como podía. Pero un día, después de un largo y duro invierno, la primavera volvió, y con ella llegaron los rayos cálidos del sol. El patito feo, que ahora había crecido mucho, sintió la necesidad de nadar en el agua. Se acercó a un estanque y se lanzó en él, disfrutando de la libertad que le daba el agua. Al ver su reflejo en el agua, el patito no podía creer lo que veía. Ya no era un patito feo, se había convertido en un majestuoso cisne blanco. Era uno de los pájaros más bellos que jamás había visto. Al principio no lo podía creer, pero cuando otros cisnes se acercaron y lo recibieron con cariño, supo que finalmente había encontrado su hogar. Los animales que antes se burlaban de él quedaron asombrados al verlo convertido en un cisne tan hermoso. Ahora, todos lo admiraban, pero el cisne había aprendido que la verdadera belleza no está en el exterior, sino en el interior. Y así el patito feo, que ahora era un espléndido cisne, vivió feliz entre sus nuevos amigos, sintiéndose amado y aceptado por quien realmente era. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.